Elle n'a eu que quelques années pour chanter, mais c'est tout ce qu'il lui a fallu pour laisser une trace profonde dans la musique ouest-africaine. Diva, diva, oreka kwelina, diva. Aujourd'hui, je vous parle de Bella Bello, voix inoubliable et étoile filante de la musique togolaise. Georgette Adjovahi Bello, née le 1er janvier 1945 à Tsévié, au sud du Togo. Elle grandit à Lomé, dans une famille de fonctionnaires. Et à 15 ans, elle part étudier à Abidjan. À ce moment-là, elle se destine à une carrière administrative discrète. Mais en 1964, tout bascule. Elle remplace au pied levé une chanteuse absente lors d'un concours organisé par Radio Togo. Elle n'a jamais chanté en public, mais sa voix frappe. Quelques jours plus tard, elle enregistre ses premiers titres. Elle devient chanteuse presque par accident. En 1966, elle représente le Togo au Festival mondial des arts nègres à Dakar. Elle a 21 ans. Sa voix grave, sa prestance, sa maîtrise impressionnent. Les grandes scènes s'enchaînent. Berlin, Moscou, le Maracana à Rio, l'Olympia à Paris. Elle devient alors l'une des premières voix féminines d'Afrique francophone à tourner à l'international. Elle chante en Ewe, Mina, en français et parfois même en anglais. En 1969, elle est invitée au premier festival panafricain d'Alger. Elle y croise Myriam Makeba, son idole, qui salue son talent et l'encourage. Pour Bella, c'est une validation essentielle. Quelques mois plus tard, elle enregistre à Paris son unique album studio, Rokia, avec des arrangements de Manu Dibongo. Un disque audacieux entre musique traditionnelle togolaise, soul et jazz. Le titre Bléou, chanté en Mina, devient l'un de ses morceaux les plus puissants. Elle y parle de patience, de dignité dans le deuil, de mémoire silencieuse. Mais au-delà des mots, c'est son timbre qui marque. Chaleureux, profond, direct. En 2018, Angélique Kidjo lui rend hommage en reprenant Bléou à Paris devant plus de 80 chefs d'État durant la cérémonie marquant les 100 ans de la fin de la Première Guerre mondiale. Bella Bello est perfectionniste, exigeante, pudique. Elle veut qu'on respecte la musique africaine, pas qu'on l'habille d'exotisme. Elle écrit ses textes, choisit ses musiciens et construit ses concerts. À une époque où peu de femmes ont ce pouvoir, elle impose le sien. En décembre 1973, elle prépare une tournée aux États-Unis. Elle doit retrouver Manu Dibongo à Lomé pour une répétition. Mais sur le chemin, près de Lilikopé, sa voiture fait une sortie de route. Bella Bello meurt sur le coup. Elle avait 28 ans. Le choc est immense. Le Togo perd sa plus grande voix. Elle reste à ce jour la seule artiste togolaise à avoir eu son effigie sur des billets de banque. Des écoles, des scènes, des rues portent son nom. Et des artistes comme Angélique Kidjo, Charlotte Dipanda ou Manu Gallo la citent comme une référence. Parce qu'en moins de 10 ans, sans long discours, elle a prouvé qu'une femme africaine pouvait être à la fois artiste, libre et prise au sérieux.